Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 10 mac, 2024, War News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí. ARSAr zulúm bordac gorí nofaré Zamtoli kemp 15ttún report. Iranor hoóñra húciyari, zalem Israilor uore falla juab dile 10 dhabol juafor húciyari Iranor. Hóboror kúlasa. Yíanottún hoek din lóti ARSAr hórom maincór dhoraiyá ókkole Zamtoli kemp 15or mazé becá-becí zulúm gorá cúru goijjé. Gór háin háin manúic ezzon ezzon matai matai manúic dola gorí gura fuain cúain bekkúne ARSAr against dóni ABBNor against hotá hoibolla bóli Rohingya koum ókkolóre ARSAr hórom maincór dhoraiyá ókkole uskani diya cúru goijjé. E uskani ibár zoriya Rohingya koum ókkol muúntu becá-becí duk faibor asé dé yíano dahá zar. ARSAye endila bura hórkot ókkol, bura speech ókkol Rohingya koumoré Zamtoli kemp 15or mazé bola zori APBN ARSAr against dhoilla bodhoilla bura hórkot goríbolla bóli maincóre bola zori matai matai hórkot iín gorá baddó bóli Zamtoli kemp 15ttún Rohingya nojuwan ekzone mu zubani diyé. Endila gorí ARSAr hórom maincór dhoraiyá ókkole manúic ókkol becá-becí kotol ar jenosaidor torika loiyóre ze torikagín niki Mog bagi ar janta military goijjé, hín bekkún ARSAr hórom maincór dhoraiyá ókkole ehón kempor mazé gorédde yían dahá za. Zamtoli kempor mazé ARSAr zulúm bordac gorí nofarí Rohingyar nojuwan ekzone mu zubani diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, tamam fura duniyar mazé zedún Rohingya ókkol asó, añárar, onorar hañsé ekkán añára Zamtolittún, Zamtolir mazé ze gótonagín góther añárar kempor mazé, inor babote kessú onoráre jankari dibolla bóli óre házir óiyum. Acá gorí onorá kelif ekkána gorí, lamba óileyo onorá cúndor gorí óre diyan di fúniba bóli óre. Onoráttun meérbani gorí óre e kelifkán onorá zeéne faro éne gurufe gurufe share goró. E Zamtolir mazé, añárar Zamtolir mazé aziya tokriban 2 mac háñsa-háñsi ói zargói dé, Alikine ziín niki Zamtolir mazé manúic zedún asé, gór gór, gór háin, 500, 1000, 2000, 10,000, 20,000, 40,000, 50,000, endila manúic sai sai óre thiañ ókkol tuler. Tuli baade ítara hátiyar kini baade bóle ARSA loi óre maramari goríbolla, ARSA re maribólla hátiyar kinibólla bóli hoi hoi óre maincóre thiañ nodedde ítare mari mari dóñk di diyóre, nodile mari félaiyum bóli hoi dóñk di diyóre thiañ ókkol tuille. Tuli baade endilla Zamtolir mazé zibá niki Mondur Godufarar, ítar nam giya Ejjera Manna bóli hoi uggúa Alikinor gunda asé. E gunda íte mari mari óre tuille, ítar fúañra aró gunda ókkol asé Alikinor. Ziíne añáráre eçé ziraitó noidé raite dine añára bóle ARSA r hélaf video goríbolla bóli óre, andolon goríbolla bóli óre añáráre mari mari óre góttu baijja baijja óre neelabar. Lasottin ítara añárar thalottú lóti óre, ARSA r fuain aiyér bóli hoi óre ikká guli mare añárar thalottú dóri óre. Toi endilla fulic aile mottor fulicor uzu guli mare añárar thalottú lóti. Toi fulice maille mottor añárar kintu pablik mori zagói, ítara dagói. Fulic aile mottor ítara dagói, lasottú fulicor laçi loi óre zibá fulice laçi saiz goré, ín lasottú añára pablikottú há foré. Toi endilla ítara añára bóle ARSA r hélaf video banabolla bóle, fottí górottún neelibólla bóli óre gór gór aiyóre duar baijja gái. Toi ar no neelile mari mari óre añáráre neelar. Te añárattún iín bordac no óiyer. Zedún niki fura duniyar mazé Rohingya ókkol asó, onoráre endilla Malaysia, Saudi Arabor mazé ziín asó, onorá beggúnore aros gorá zadde Allar waste, e Alikinor gunda ókkol iínoré ar sáñt no diyó, iínoré ar modot no goijjó, iíne Rohingyallai aziya onorá 10-12 bosór fán ítara Rohingyalla ham gorér bóli hoiyóre fura koume enggúri sáñt diyé dé foijjonto koumor elómdargín basi basi óre koumor endilla murubbi manúic basi basiyóre, koumor mufti muhaddes ókkol basi basiyóre ítara mari féler, kotol gorí féler. Ítarar uottú honó neta táito nodibó. Toi ítara honó elómdar ítara táito nodibó ítarar uottú. Toi Allar waste onoráre aros gorá zadde, ziín niki Malaysiattún onorá thiañ dor, ziín niki Saudi Arabttún onorá thiañ dor, ziín niki endilla oinno oinno elakattún onorá thiañ dor. Allar waste, Allar waste onorá iín bondó goró. Onorá zodi thiañ dodde tákile koumor hazot gólede endilla októ aile toi thiañ diyó. Ítara eçé koumolla honó ham nogorér. Ítara kemfor mazé koumolla ham, koum mari mariyóre, koum mari mariyóre fúrai félaide ham ín gorédde. Toi onorá zodi thiañ di diyóre ítara dhuwá bolódde tákile kiyamotor maçór mazé onoráttunó guná iínor mazé cámil ówa foribó. Toi onoráre hotá yián hoó zadde, Allar waste, Allar waste, e Alekínor gunda ókkolóre añárar Zanduli kemfottú neeli zaibálla bóliyóre onorá maná goró, ziíne onorá modot goró, ziíne saport gorór. Allar waste Alekínor gunda ókkolóre añárar kemfottún, Zanduli kemfottún, Hákimfara Zanduli kemfottún neeli zaibálla hoó, añáráre bicí zulúm gorér, bicí zalar, añáráttu boddac noóiyer. Toi endilla ítara gór hain, gór hain thiañ ókkol tulí tulíyoré. Aró ítara edin, aziya 2 macór bútore 10-12 zon tóti manúic mari félaiyé. Mare de ítara, bazai de ARSA. Añára sukí beggín dekír. Mare de ítara, bazai de ARSA. Ziíne ítarar hotá nofúniyoré andolon goittó neelito hoilé, ARSA hélaf vidiyo banaitó neelito hoilé, endilla APBn or hélaf uzor dibálla neelito hoilé, noneelile mottor ítare bot gorí duró mari de. Sual uddá nogoré, bot gorí mari de duror mazé, noóile kum mare, noóile guli mari de. Te e dóronor ham ókkol Alekíne gorér, lastottún aró hoyekzon manúic bíraiyóre ene iín ARSA maijjé buli hoiyóre vidiyo gorá bái nái añáráre. Te e dóronor ham ókkol ítara gorér, iín kiyamotor alamot aiccé banoiyé. Te Allar waste e Alekín hoóde iín Rohingya koumoré duniya yíanor mazé ítara zetodin táke Alekínor gunda ókkol iín, etodin Rohingya koumor cánti nái báiyain. Allar waste, Allar waste e zalem iínoré onorá asán nodiyó. Iranor húciyari zalem Israilor uore. Israile zodi Iranor mazé fálla against juab dile 10 dhabol juab dibo buli hoiyé Iranor president Masude. Híbaye aró hoiyé dé gailla háliya Kataror special mazé añára zuddó nosai, añára lorái nosai, añára sai cúde cánti ar azadi. Aró hoiyé dé zalem Israile becá-becí musolman ókkolor uore zulum ar gura fuain-cúain Gazar mazé becá-becí kotol gorí félaiyé. Yíanottún hoddin ageyó Hezbollah Nasrallar uggúa commander in chief zalem Israil ókkole mari félaiyé. Híinor bodolor mazé Irane zalem Israil ókkolor uore zibá yíanottún hoddin age 200 mizail maijjé, íinor sásti diyé dé buli Iranor presidente dawa goijjé. Aró zodi Iranoré zodi falda juab dedde óile Israil ókkolor uore becá-becí hotornak dat báñga juab dibo buli Irane hoóñra húciyar diyé gailla háliya Katar special mazé boyan diyé. Aró Arob Emarator special mazé yó Iranor presidente boyan diyé. Israilor ókkole, zalem Israile zodi Iranor mazé endilla honó uggúa mizail maille 10 dhabol mizail maribó buli hoiyóre zasé Iranor presidente húciyar diyat asé. Aró Iranor presidente hoiyé dé ziín Muslim country ókkol asé bekkúnottún ettefak ek sullukot ai, zedún musolman ókkolor uore zulum kúni hámla solér híin bekkúnottún bondó gorá foribó buli Iranor presidente zanaiyé. Aró hoiyé dé ki añára thaim ibár mazé ettefak noódde óile zalem hórkot goróya ókkole, zalem kafer ókkole musolman bekkún hótom gorí félaibó. Añára ehónor thaim ibár mazé bekkún Islam country bekkún ettefakor mazé foóñsi zalem hórkot goróya ókkolói lori zaiyum, en hoiyóre zasé Iranor presidente gailla háliya speech diyé. Aziyar hóbor ullek dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.